הייב מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף ה, אונז האלט מיר שוין די אכטע שורה פון אויבן, הגם ס'איז אינמיטן א סוגיא, אבער מ'האט עס צוטיילט ווייל ס'הייבט זיך אן פון דאס ניי, מ'וועט נאכאמאל איבערגיין די קשיא וואס די גמרא פרעגט. אין די משנה שטייט אז דער ארעמאן שטייט אינדרויסן, פשט העני את ידו לפנים, ער קומט מיט א קערבל דער יונגערמאן, דער ארעמאן, און ער דארף, ער בעט צדקה, און ער לייגט עס אריין אין די הענט פונעם בעל הבית, איז ער חייב ווייל ער האט געמאכט עקירה מיט הנחה. אדער לאמיר זאגן דער בעל הבית זאגט שטייט אינעווענדיג מיט א חלה, און דער ארעמאן נעמט עס ארויס, און ער לייגט עס ארויס אינדרויסן, איז ער חייב. האט די גמרא געפרעגט, געוואלד און געשריגן, עקירה און הנחה דארף זיין פון א מקום חשוב. אלעס וואס די תורה לאזט נישט טון איז אלעס אויף די דרך העולם, א מענטש לייגט געווענליך נישט אראפ א זאך אויף א זאך אויף א פלאץ וואס איז ווייניגער ווי ד' טפחים אויף ד' טפחים, דארף דאך זיין א מקום חשוב, נו ווי איז מען חייב? אלא אמר רב זירא די אכטע שורה דף ה, אלא אמר רב זירא הא מני ווער איז די שיטה פון די משנה, דאס איז אחרים היא, דאס איז א תנא וואס מען רופט אים אן אחרים, די הייליגע רבי מאיר רופט מען אן אחרים, דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא, אחרים אומרים אחרים זאגן, א מענטש ווארפט א זאך אין גאס שבת קודש, און א צווייטער כאפט עס, ווענדט זיך, עמד עמד במקומו, דער מענטש וואס כאפט עס שטייט אויפן פלאץ און ער כאפט עס וקיבל, דעמאלטס איז דער וואס ווארפט עס חייב. ווייל די עקירה און די הנחה איז געשען געווארן דורך אים. איך שטיי פלעין אזוי מיט מיינע הענט, געבן א ווארף אריין אין מיינע הענט א זאך, פון וועמענס כח איז געגאנגען די הנחה? פונעם ווארפער. וואס טוט זיך עקר ממקומו, דער דער מענטש לויפט אקעגן דעם חפץ און ער כאפט עס וקיבל, איז פטור. איז ער פטור פארוואס? ווייל ווייל קיינער האט נישט געמאכט די גאנצע מלאכה, דער ערשטער האט געמאכט די עקירה, און דער צווייטער האט געמאכט די הנחה, איז די גמרא מסביר דעם ערשטן חלק אין די ברייתא, עמד במקומו וקיבל חייב, אז א מענטש שטייט אין גאס און איינער ווארפט אים אריין אין די הענט א באל, איז דער ווארפער חייב, פארוואס? הא בעינן, ס'דארף דאך זיין הנחה על גבי מקום ד' על ד', דארפסט דאך מאכן די הנחה אויף א מקום ווי מ'לייגט אראפ זאכן, און די הענט איז דאך נישט קיין ד' טפחים, אלא וליכא איז דאך נישט דא, אלא שמע מינה געדרינגען אז אחרים האלט לא בעינן מקום ד' על ד', ס'פעלט נישט אויס מקום ד' על ד'. פרעגט די גמרא ודילמא, לאמיר שוין זאגן אז די משנה איז אחרים, אבער דא זעה איך נאר אז א סברה אז הנחה הוא דלא בעינן ד' על ד', אראפצולייגן די חפץ פעלט נישט אויס אז ס'זאל זיין א מקום חשוב, אבער הא עקירה בעינן, אונז האבן שוין געהאט אויבן אזא סברה, מ'האט געזען ביי רבי עקיבא אז מ'קען מאכן א חילוק צווישן די אנהייב פון די מלאכה און די סוף פון די מלאכה, אז אנהייב פון די מלאכה איז לכאורה דארף מען יא האבן א ד' על ד', די אראפלייגן איז שוין ווי ס'איז אראפגעלייגט געווארן, סאו אז איך זעה אז אחרים האלט אז ווען א מענטש ווארפט א זאך און ס'פאלט אריין צו איינעמ'ס הענט איז חייב, אבער זעהסט נאכנישט אז אחרים וועט האלטן אז מ'נעמט ארויס א חפץ פון א מקום וואס איז נישט ד' על ד', למעשה די משנה געבט דאך א פאל אז דער ארעמאן, דער דער בעל הבית שטייט אין די הויז מיט א חלה און די ארעמאן נעמט עס ארויס פון זיין האנט, ווי זעהסטו אז אחרים האלט אזוי? און די גמרא זאגט והנחה נמי. לאמיר זאגן הנחה איז אויכעט וועט האלטן אז די אחרים וועט האלטן אז ס'פעלט נישט אויס ד' על ד', אבער דילמא דפשט כנפיה, ווי זעהסטו אז ווען א מענטש ווארפט און א צווייטער כאפט עס אז ס'רעדט זיך מיט די הענט, אפשר רעדט זיך עס ער האט עס געכאפט מיט זיין קלייד, איז שוין א ד' על ד' האט ער געגעבן א שפרייט אויס זיין ציצה. דפשט כנפיה וקיבלה דאיכא נמי הנחה, און ווערט צוריק שווער די קשיא, מתניתין מני, ווער איז דער תנא וואס ס'האלט אז ס'דארף נישט זיין מקום ד' על ד', אמר ר' אבא וועט ר' אבא וועט ר' אבא פרובירן א צווייטן תירוץ, מתניתין די משנה רעדט זיך כגון, די ב"ח טוישט אביסל די ווערטער שעקרה מטרסקל, ער האט עס אראפגענומען פון א טראסקל והניחה על גבי טרסקל, דאיכא נמי הנחה, מ'נעמט דער בעל הבית שטייט מיט א בעסקעט אין די הויז, העלאו? שי האט צוגעשטעלט דא א טראסקל, א קוישל, דער בעל הבית דאס איז א ד' על ד', יא? כמעט, איין זייט זיכער, ד' טפחים, קיצור ער שטייט מיט א ד' על ד', און ער נעמט ארויס פונעם הענט פונעם בעל הבית און ער לייגט עס אריין ברשות הרבים אויכעט בטראסקל, דעמאלטס מאכט ער טאקע א געהעריגע א געהעריגע עקירה מיט הנחה, פרעגט די גמרא אבער אין די משנה שטייט נישט אזוי, שטייט דאך פשט העני את ידו והוציא מידו וידו קתני, זאגט די גמרא נו נו תני, זיי מסביר אין די משנה טראסקל שבידו. ניין די גמרא נישט צופרידן, תלמוד בבלי, אויסקוועטשן אלע זייטן, הניחא, הא תינח טראסקל ברשות היחיד, אקעי, וואס זאגסטו אייזיק אז די משנה רעדט זיך אז וואס? אז דער בעל הבית שטייט מיט א טראסקל אין די הויז, פיין, דאס שטימט, אבער דער טראסקל ברשות הרבים שטימט נישט, ווייל ס'ווערט אויס רשות הרבים ווייל דער טראסקל איז א. ווערט זיך ווערט זיך אז ער לייגט אריין אינעם טראסקל אינעווענדיג הניחא הא תינח טראסקל ברשות היחיד שטימט. האסט טאקע געמאכט אן עקירה און דו האסט געמאכט אן הנחה פון די רשות היחיד חלק איז ד' על ד'. אלא טראסקל שברשות הרבים וואס שטייט אין די הענט פון די ארעמאן הייסט דאך שוין נישט רשות הרבים רשות היחיד היא. נו, א מענטש טראגט ארויס פון פון שבת פון א רשות היחיד צו א רשות היחיד איז ער נישט חייב. די משנה רעדט זיך דא די חייב חטאת, מ'איז חייב פון א. ער איז נישט דורך געגאנגען ער האלט דאך דעם טראסקל דארט ביים רשות היחיד, און ער לייגט עס אריין, דער זעלבער ארעמאן, ער לייגט ארויס און אריין. איז וועסטו מיר זאגן לימא וועסטו מיר וועלן זאגן אז די משנה גייט דלא כרבי יוסי ברבי יהודה, ווייל דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא רבי יוסי ברבי יהודה אומר נעץ קנה ברשות הרבים, א מענטש שטעלט אוועק א פאול ברשות הרבים, ובראשו און אויפן פאול, אויפן שטאנג, לייגט ער א טראסקל, דער טראסקל איז גרויס לכל הפחות ד' טפחים אויף ד' טפחים, יא? איז וואס טוט זיך זרק אז דו ווארפסט אריין א חפץ פון גאס אין דעם, לאמיר זאגן א בעסקעט באל, דעם בעסקעט פונעם, פונעם, ער ווארפט אריין דעם באל אינעם בעסקעט. מ'האט געפרעגט אמאל איינער פון די פון די גדולים צו מ'מעג שפילן שבת בעסקעטבאל, מסביר געווען, האט ער געפרעגט וואס קען מען נישט אריינלייגן דעם באל פאר שבת אינעם אינעם בעסקעט, נישט געקענט כאפן וואס די זאך איז. וועם פאר וועם פארציילט מען עס? ר' חיים, זיין געזונט און שטארק. זרק ונח, זרק ונח על גביו, חייב, איז ער חייב אויף הוצאה, נו, ווייל דאי כרבי יוסי ברבי יהודה, עסטו מיר וועלן זאגן אז די משנה גייט ווי רבי יוסי ברבי יהודה. אז וואס? קומט דאך אויס זייער שווער פשט בעל הבית את ידו לחוץ ונתן לתוך ידו של עני אמאי חייב, פארוואס זאל ער זיין חייב? אויב די משנה רעדט זיך פון אזא זאך אז דו לייגסט אריין אין א טראסקל איז דאך מרשות היחיד לרשות היחיד קא מפיק. סאו לכאורה מוז איך זאגן אז וואס? אז די משנה קריגט אויף רבי יוסי ברבי יהודה. ווייל רבי יוסי ברבי יהודה זאגט אז וואס? אז א פאול מיט א טראסקל איז א רשות היחיד. דעמאלטס ווערט דאך שווער פארוואס דער באלעבאס לייגט ארויס פון. זאגט די גמרא ניין אפילו תימא רבי יוסי ברבי יהודה, איך קען זאגן אז זיי קריגן זיך נישט, די זעלבע שיטה, התם די ברייתא דארט רעדט זיך למעלה מעשרה, העכער צען טפחים, העכער צען טפחים אין רשות הרבים ווייסטו צום כלל אז דאס איז מקום פטור, יא? די גאנצע רשות הרבים איז דאך נאר ביז פערציג אינטשעס, 38 אינטשעס, העכער דעם, אויר רשות הרבים איז מקום פטור. דארט זאגט רבי יוסי אז די סל וואס דו לייגסט אויבן ווערט גערעכנט ווי א רשות היחיד, אז דו ווארפסט אריין אין דעם ביסטו חייב. הכא די משנה דא רעדט זיך ווען די סל פון ארעמאן ער האלט עס למעלה מעשרה טפחים, במילא ווערט גערעכנט דער סל אויכעט אפילו לויט רבי יוסי ברבי יהודה ווי רשות הרבים. אזוי זעצט איין רב אבא אז די משנה רעדט זיך מיט א טראסקל, אינעווענדיג אין רשות היחיד רעדט זיך די טראסקל איז דאך גוט, און אינדרויסן רעדט זיך עס אונטער צען טפחים איז רשות הרבים. ניין, פרעגט די גמרא קשיא ליה לרב אבהו, רב אבהו, רב אבהו פארשטייט נישט ווי קענסטו איינזעצן די משנה רעדט זיך פון א טראסקל, מי קתני טראסקל שבידו, והא ידו קתני. רב אבהו האט געהאלטן אז די משנה רעדט מען ממש ידו, ידו של בעל הבית, ער געבט אים עס אין די הענט, חסידישע אידן, געבט עפעס איבער מיט א טעלער, לייג מיר אין די הענט א חלה, אלא אמר רב אבהו, האט רב אבהו געזאגט, איך וועל איינזעצן די משנה אזוי, כגון ששלשל ידו למטה משלושה, אה! וואס זאגסטו, די הענט איז נישט קיין מקום חשוב? אז ער בייגט זיך אראפ, דער ארעמאן, און ער האלט די הענט ממש לבוד צו די קרקע, איז דאך עס כאילו וקיבלה, איז דאך עס ממש אזוי ווי די קרקע אליינס. קומט אויס, ביידע זייטן, סיי דער ארעם, דער באלעבאס אין די הויז, ער לייגט אים אריין דעם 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 בעסקעט צו בעטן צדקה ב ב ב בידו, נישט בטראסקל, בידו, אבער ער ער איז לבוד צו די ערד, איז דאך עס א מקום חשוב, קומט אויס, ס'ווערט גערעכנט כאילו דו האסט אראפגעלייגט דעם חפץ אויף קרקע. ניין, פרעגט די גמרא, עפעס א מין וועג דאס, שטייט דאך והא עומד קתני, העני עומד בחוץ. ער קריכט אויף די פלאר, העני עומד בחוץ, ווי קומט אן זיין הענט צו די פלאר? זאגט די גמרא, נישט געפערליך, מ'קען איינזעצן בשוחה, ער בייגט זיך אראפ, אויף אזא אופן, נאכאמאל מנחם, מנחם פארשטייט נישט די גאנצע מ, מ'דארף פארשטיין וואס זאגט די משנה דא, וואס האלט די משנה? וואס האלט דער תנא? לייגן אין די הענט פלעין איז דאך נישט קיין מקום חשוב. אדער איבעית אימא בגומא, ער שטייט אין א גריב אין פארנט פונעם חצר, און ער בעט זיך, און ער בעט זיך צדקה, און די הענט האלט ער אויף דער ערד, די רשות הרבים. און די זעלבע זאך דער באלעבאס אין די הויז אויך לכאורה, ניין? ער שטייט אין א גריב אין די הויז, און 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 דער עני קלאפט אריין פאר צדקה און ער לייגט אים ארויף דעם קוישל אויף די הענט, איז ממש אזוי ווי ער לייגט אויף די קרקע. אדער איבעית אימא בננס, די משנה רעדט זיך פון א מידזשעט, א ננס, א קליינטשיגע מענטשעלע, און ער בעט א צדקה און די הענט איז ביי די פלאר. פרעגט די גמרא אמר רבא איכפל תנא לאשמועינן כל הני, און די משנה האט אלע סארטן וועגן די עני עומד בחוץ ובעל הבית בפנים, אויף אזא מין העטעך פעטעך מעשה א ננס, וואס? אלא אמר רבא, שוין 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 מ'גייט שוין בלייבן מיט דעם תירוץ, ידו של אדם חשובה לו כד' על ד', כ'האב געמיינט זיכער איינער וועט עס צוטרעפן, די גאנצע זאך אז א מענטש לייגט אראפ א זאך ברשות הרבים אויף א פאול הייסט נאכנישט כאילו ער האט געטראגן אהער מיט אהין ווייל ס'דארף זיין א מקום ווי מ'לייגט אראפ זאכן, א מענטש לייגט אראפ א זאך לכל הפחות אויף א דף פון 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 ד' טפחים אויף ד' טפחים, אבער די הענט איז דאך אויך א פלאץ ווי מ'לייגט זאכן, די הענט איז א מקום חשוב. זייער שיין. וכן כי אתא רבין ווען רבין איז געקומען צו פארן פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט אז די חכמים אין ארץ ישראל זאגן נאך בשם רבי יוחנן, ידו של אדם חשובה לו כד' על ד'. ברוך השם אונז ווייסט מיר שוין די תנא פון די משנה ווי פונקטליך ווי ס'האלט זיך, ס'איז נישט רבי עקיבא און ס'איז נישט רבי און ס'איז נישט אחרים, ס'איז הכל בכל מכל יעדער איז מודה אז מ'לייגט אריין אין די הענט הייסט עס געטראגן. נאר אז מען רעדט שוין פון א פסק פון רבי יוחנן, עמיר פארן נאך א פסק פון רבי יוחנן, אמר רבין אמר רבי אילעא אמר רבי יוחנן, זרק חפץ, איינער געווארפן א חפץ ברשות הרבים, אדער פון איין רשות צום אנדערע רשות ונח בתוך ידו של חברו חייב. נו, פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס וויל מיר רבי יוחנן דא לאזן הערן? אז ידו של אדם חשובה לו כד' על ד', אז די הענט הייסט ווי ד' על ד' דאס הייסט חייב, ס'א כירה מיט א הנחה? והא אמרה רבי יוחנן חדא זימנא, רבי יוחנן האט דאך שוין געזאגט. ענטפערט די גמרא ניין א מורא'דיגע חידוש, מהו דתימא איך וואלט געקענט מיינען ווען רבי יוחנן וואלט ווען נאר געזאגט די חלק המשנה אז די הענט ווען מען געבט זיך איבער איינער צום צווייטן הני מילי דאס איז היכא דאחשבה הוא לידיה ווען ער איז ער איז מחשיב זיין הענט ער לייגט אים עס אריין אין די הענט ער נעמט עס ארויס פון די הענט ווייזט ער דאך אז וואס אז די הענט איז וואס? א מקום חשוב, אבל היכא דלא אחשבה הוא לידיה, ער האט אים עס נישט אריינגעלייגט אין די הענט, נאר וואס דען, ער האט געווארפן א זאך, ס'איז צופעליג געלונגען אין איינעמ'ס הענט, איינמאל וואלט איך געקענט מיינען דא איז נישט קיין הנחה, דא דארף יא זיין מקום ד' ד' לא, קא משמע לן זאגט ר' יוחנן נאך א הלכה אז ווען מ'ווארפט א זאך און ס'פאלט אריין אין א הענט, הייסט די הענט א מקום חשוב, אז ס'איז געווארן אן הנחה און דער מענטש וואס האט געווארפן דער ווארפער איז חייב. איז נאכאמאל, רבי יוחנן האט געזאגט פשט אין די משנה, אגב נאך א הלכה פון אמר ר' אבין אמר רבי אילעא אמר רבי יוחנן, מיר האבן נאך א הלכה פון אמר רבי אבין אמר רבי אילעא אמר רבי יוחנן, וואס טוט זיך א מענטש ווארפט א חפץ און א צווייטער כאפט עס, ווענדט זיך, מ'האט דאך שוין געהאט פריער עמד במקומו וקיבל, אויב איך שטיי אויף מיין פלאץ און ס'פאלט מיר אריין אין די הענט, איז דעמאלטס דער ווארפער איז חייב, פארוואס? ווייל פון זיין ווארף איז געשען וואס יעקב יוסף? די הנחה, די עקירה זיכער, די עקירה איז אלץ דער ווארף, די הנחה. עקר ממקומו אויב ער לויפט אים אקעגן און ער כאפט דעם באל, איז דאך וקיבל האט ער געמאכט א פרישע כח, און ער האט געמאכט די הנחה איז פטור. תניא נמי הכי ברענגט א ברייתא אחרים אומרים די תנא אחרים זאגט, עמד במקומו וקיבל, אויב א מענטש ווארפט עפעס און א צווייטער שטייט אויפן פלאץ און ער כאפט עס איז חייב דער ווארפער איז חייב, עקר ממקומו אויב דער כאפער לויפט אים אקעגן און ער כאפט עס וקיבל פטור. קוק א מורא'דיגע חידוש בעי ר' יוחנן, וואס טוט זיך זרק חפץ, א מענטש ווארפט א חפץ, ער ווארפט ארויף א באל, אייזיק, ונעקר הוא ממקומו און דער ווארפער לויפט אקעגן די חפץ וואס ער האט געווארפן און ער כאפט עס צוריק וחזר וקיבלו מהו, צו ער האט געמאכט אן עקירה מיט הנחה. נו פרעגט די גמרא מאי קא מיבעיא ליה, וואס איז די שאלה? אוודאי, ער האט דאך עס געווארפן, ער האט עס געכאפט. אמר רב אדא בר אהבה איך וועל דיר מסביר זיין, שני כוחות באדם אחד קא מיבעיא ליה, רבי יוחנן וויל וויסן וואס טוט זיך ווען דער מענטש מאכט די עקירה מיט די הנחה דורך צוויי עקסטערע כוחות, צי זאג איך אזוי, שני כוחות באדם אחד כאדם אחד דמי, ס'הייסט ווי איין מענטש, וחייב. געב א קוק, ווען דו ווארפסט א זאך, און א צווייטער כאפט עס, דו האסט געמאכט די עקירה מיט די הנחה, ווייל ס'פליעט אריין, מיט דיין ווארפן פליעט עס אריין צו יענעם, אבער ווען דו ווארפסט א זאך און דו לויפסט עס קעגן און דו כאפסט עס, איז דאס א עקסטערע מעשה. די ערשטע ווארפן האט נישט געמאכט די הנחה, די ערשטע ווארפן מאכט די עקירה, און דו לויפסט אים אקעגן און דו מאכסט א הנחה. צי איך זאג עס למעשה די איין מענטש האט עס געטון, או דילמא ניין, כשני בני אדם דמי, ס'איז אזוי ווי צוויי מענטשן, ווייל דאס איז, אוודאי ס'איז איין מענטש אבער דאס איז נישט די וועג וויאזוי מ'מאכט עקירה מיט הנחה. ופטור, כ'הער נישט. טאמער ער שטייט אויף איין פלאץ לכאורה די זעלבע זאך, ווייל ס'איז פון זיין עקירה געשען די הנחה, אבער די ספק פון רבי יוחנן איז ונעקר, ער לויפט אקעגן, די גמרא ווייסט טאקע נישט תיקו, די שאלה בלייבט א שאלה. אז מ'רעדט שוין פון הלכות פון רבי יוחנן, נעמען מיר פאר נאך אביסל הלכות פון רבי יוחנן. אמר רב אבין אמר רבי יוחנן, וואס טוט זיך א מענטש שטייט ברשות הרבים און איז זייער דארשטריג, און ער זעט ווי ס'רינט אראפ וואסער פון איינעמ'ס פון איינעמ'ס גאדער פון איינעמ'ס דאך, און ער שטעקט אריין די הענט, און ס'רינט אריין וואסער אין די הענט און ער נעמט ארויס די וואסער, הכניס ידו לתוך חצר חברו וקיבל מי גשמים והוציא חייב. איז ער חייב א חטאת, פארוואס ער האט געמאכט עקירה מיט הנחה פרעגט די גמרא ניין, אין אונזער משנה האט מען געהאט פארקערט מתקיף לה רב זירא, מה לי הטעינו חברו, מה לי הטעינו שמים. וואס האט מען געהאט? וואס האט מען געהאט אין די משנה? וואס האט מען געהאט אין די משנה? אז איך שטעק אריין מיין הענט ברשות ברשות היחיד, און דער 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 עושר דער בעל הבית געבט מיר אריין א חלה אין די האנט, און איך נעם עס ארויס בין איך חייב? ניין, ער האט געמאכט די עקירה, און איך מאך די די הנחה. איז פארוואס ווען איך לייג אריין מיין הענט און ס'קומט אראפ רעגן וואסער פון הימל, און איך נעם עס ארויס, בין איך חייב? איך האב דאך נישט געמאכט די עקירה, ס'איז דאך אריינגעקומען א זאך אין מיין האנט. מה לי הטעינו חברו, מה לי הטעינו שמים, למעשה ביידע פעלער איהו לא עביד עקירה, ער האט דאך נישט געמאכט די עקירה. גמרא ביסט גערעכט, אויף אזא פאל אייזיק אז א מענטש שטעקט טאקע אריין די הענט און ס'רינט אריין רעגן וואסער ער נעמט ארויס איז ער נישט חייב, מען דארף זאגן אז רבי יוחנן האט אנדערש געזאגט, לא תימא וקיבל, זאג נישט וקיבל אלא קלט, ער האט גענומען רעגן וואסער, האט דאס גענומען. וויאזוי קען מען נעמען? לאמיר זאגן ער האט געלייגט די הענט, ער האט אפגעשטעלט די וואסער וואס רינט, איז ער געווארן א, איז ער געווארן א א באבל אין זיין הענט, און ער האט ארויסגענומען, וקלט, דאס אנדערע, פרעגט די גמרא, ניין, אבער והא והא בעינן עקירה מעל מעל גבי מקום ד' על ד' וליכא. נישט גענומען פון די הענט, כ'האב נישט גוט מסביר די משל, ווי האט ער עס געמאכט? וואס? קלט. ער האט עס גענומען. יא? וויאזוי האט ער עס גענומען? זאגט רש"י. כ'הער נישט. כשהיה הקילוח יורד הכה בידו אחת וקיבלה בחברתה. דעביד ליה עקירה. נו וויאזוי? נו וויאזוי וויאזוי? יונה זיי מסביר. כ'הער נישט. וויאזוי האט ער עס גערוקט? ניין, ווייל הענט האט מען דאך שוין געשמועסט פריער, איז שוין וואס פרעגט די גמרא, ס'דארף זיין א מקום חשוב ד' על ד', מ'איז דאך שוין געבליבן דא אז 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 א הענט איז גוט. הענט א מקום חשוב, נישט פון די הענט האט ער עס גענומען. הכה בידו. נו זאג זאג. ער האט געמאכט אויף אזא אופן, נישט פון די הענט ארויסגענומען. יענקי, וואס איז פשט? ער האט געלייגט די הענט אזוי, האט אפגעשטעלט די רעגן וואסער. איז דאך די הענט א מקום חשוב, וואס פרעגט די, ניין, די גמרא פרעגט והא בעינן עקירה מעל גבי מקום ד' על ד' וליכא. בקיצור אויף אזא אופן, נישט עס איז אריינגעגאנגען אין זיין הענט, ער האט עס גענומען. אויף א אופן, ענטפערט די גמרא אמר רבי חייא בריה דרב הונא כגון שקלט מעל גבי הכותל, ס'רינט אויפן וואנט, און די וואנט איז ד' על ד', פרעגט די גמרא אבער ס'שטימט נישט ווייל גבי כותל נמי והא לא נח, אז ס'רינט און ס'איז נישט געבליבן שטיין איז דאך עס נישט קיין עקירה, עקירה דארף זיין פון א שטייעדיגע פלאץ, ענטפערט די גמרא איך וועל עס ענטפערן כדאמר רבא, די ב"ח איז גורס כדאמר רבה בכותל משופע, רבה האט ביי א אנדערע פלאץ ביי א קשיא איינגעזעצט ביי א שיפע וואנט, הכא נמי וועל איך דא אויכעט איינזעצן בכותל משופע וואו די רעגן וואסער האלט זיך אביסל, אז ס'האלט זיך און דו מאכסט אן עקירה דעמאלט זאגט ר' יוחנן אז איינער שטייט ברשות הרבים און ער שטעקט אריין די הענט אין א רשות היחיד און ער נעמט ארויס רעגן וואסער איז ער חייב חטאת ווייל ער האט געמאכט אן עקירה און ער האט געמאכט א הנחה, אבער אויב אז די רעגן וואסער רינט אריין אין זיין הענט, אדער לאמיר זאגן. אדער לאמיר זאגן אפילו ער לייגט עס אריין אויף אזא פאטענט אין זיין הענט אבער נישט פון קיין ד' על ד' איז טאקע נישט חייב. נו והיכא דאיתמר דרבא מענין לענין, דו זאגסט מיך אזוי ווי רבה האט געענטפערט עפעס א קשיא בכותל משופה, די זעלבע תירוץ וועל איך ענטפערן דא, ווי האט רבה גענוצט די תירוץ פון כותל משופה פון א שיפע וואנט? אהא דתנן, א משנה אין עירובין, דף ה עמוד ב'. מענינא דיומא גייט דאך ליינען די מגילה היה קורא בספר, רשי זאגט כל הספרים שלהם עשויים כמגילה, גייט דאך ליינען די מגילה, אלע ספרים אלע אלע זאכן געווען אזעלכע פארמעטס, מענטש שטייט אינדרויסן על האסקופה, אינדרויסן פון די הויז איז דא אסאך מאל אזא באנק, נישט א באנק, אזא אזא סטעידזש, א בימה, וואס דארט געווענליך זיצן די סוחרים און זיי פארקויפן סחורה, ס'ווערט נישט גערעכנט ווי א רשות הרבים ווייל מענטשן וואקן דאך נישט דארט, מענטשן וואקן, ס'איז רשות הרבים, ס'באלאנגט פאר די רבים, אבער ס'איז נישט קיין רשות הרבים מן התורה, ווייל דארט זיצט מען דאך און מ'פארקויפט די סחורות, ווערט אנגערופן יענע חלק א כרמלית, ס'איז נישט קיין רשות היחיד, ס'איז נישט קיין, א מענטש שטייט אינדרויסן, ער זיצט אויפן אסקופה, און ער האלט אינמיטן ליינען א ספר, ער ליינט די מגילה, איך ווייס נישט וואס, ונתגלגל הספר מידו, ס'האט זיך ארויסגעראולט די פארמעט פון זיין האנט, און ס'איז אנגעקומען צו רשות הרבים, איין איין עק איז אין זיינע הענט, איין עק איז אין זיינע הענט, און איין עק, יענקי? נעם אזא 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 א פלי ארויס די מגילה פון זיינע הענט, איינס איז אין זיינע הענט, איז די הלכה גוללו, מן התורה מעג מען טראגן פון רשות הרבים צו א כרמלית, און מן התורה מעג מען טראגן פון א רשות היחיד צו א כרמלית. אבער די חכמים זאגן אז מען טאר נישט ווייל איך האב מורא אז דו וועסט נאך טראגן צו א רשות היחיד. איז דא גוללו אצלו וויבאלד דו האסט נאך א חלק אין דיין הענט, גוללו אצלו מעגסט עס ארויף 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 נעמען צו דיך. וואס טוט זיך היה קורא בראש הגג ער שטייט אויף א דאך, אלע דעכער זענען רשות היחיד, ווייל איך זאג אז די ווענט וואס קומען אראפ פון אונטען גייען כאילו ארויף אויבן. עס האט זיך אראפגעקוילערט א מגילה פון א דאך, נישט צו קיין כרמלית, פון א רשות היחיד צו א רשות הרבים. דאס איז שוין א פראבלעם. איז ונתגלגל הספר מידו איז די הלכה אזוי, עד שלא יגיע לעשרה טפחים, אויב די פארמעט איז נאכנישט אריין אין די צען טפחים, ווייל מ'האט דאך שוין געשמועסט אז רשות הרבים נאר צען טפחים אין רשות הרבים איז רשות הרבים, העכער צען טפחים איז שוין מקום פטור, איז הופכו על, נאכאמאל, איז גוללו אצלו. פון מקום פטור קענסטו ארויפציען, אויב ס'איז שוין אריין אין רשות הרבים, האסט פון רשות הרבים הופכו, הופכו על הכתב, דריי עס איבער אזוי עס זאל נישט זיין קיין בזיון. און אזוי לאז עס ביז מוצאי שבת, והוינן בה מ'פרעגט דארט אין מסכת עירובין, אמאי הופכו על הכתב, פארוואס דארף ער עס איבערדרייען אויף כתב, פארוואס דארף ער עס אזוי איבערלאזן, הא לא נח, ס'איז דאך נישט געווען נח, ער קוילערט זיך אראפ, ס'איז נאך נישט געווען קיין, אז דו שלעפסט עס ארויף גייסטו נישט מאכן קיין עקירה יעצט, איז אויף יענץ ענטפערט די גמרא דארט, ענטפערט ואמר רבה בכותל משופה, אז ס'איז יא געווען א שי, נישט קיין גראדע וואנט וואס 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 גייט נאך, דעמאלטס מעגסטו עס יא ארויפשלעפן. איז די זעלבע תירוץ קען איך זאגן דא וואס רבי יוחנן זאגט אז א מענטש לייגט אריין א הענט אין רשות היחיד און ער נעמט ארויס רעגן וואסער, און מוז דאך זיין בכותל, פארוואס ווייל ס'מוז זיין מקום ד' על ד', דאס מוז זיין כותל משופה אז ס'זאל זיין אן עקירה. אבער די גמרא זאגט ניין, וואס ווי קומט איינס צום צווייטן, אימור דאמר רבה רבא רבה בקיצור, אימור דאמר רבא ווען זאגט רבא אז א זאך וואס גייט אויף א שיפע וואנט הייסט כאילו ס'איז שוין מונח בספר, א ספר וואס ליגט אויף א שיפע וואנט דעביד דנייח, אבער ווי קענסטו זאגן ביי וואסער, מים מי עבידי דנייחי? מים שטעלט זיך נאר אפ ווען ס'ליגט אין א כלי, מים שטעלט זיך נישט אפ ווען ס'איז א שיפע, ממילא איז דאך ווייטער שווער די קשיא וויאזוי קען זיין ווען רבי יוחנן זאגט אז איינער לייגט אריין א הענט ברשות פון רשות הרבים צו רשות היחיד און ער נעמט רעגן וואסער איז ער חייב, אלא אמר רבא מ'מוז טאקע זאגן כגון שקלט מעל גבי גומא, א מענטש איז דארשטעריג אין רשות הרבים שבת, ער שטעקט אריין די הענט און ער זעט ס'רעגנט און ס'איז דא א גריבעלע דארט אין רשות היחיד און ער נעמט ארויס, ער נעמט ארויס פונעם גריב אויף רשות הרבים איז חייב. נו פרעגט מנחם גומא פשיטא, וואס האט רבי יוחנן מחדש געווען אז מען טראגט שבת איז מען חייב? ענטפערט די גמרא א פיינע חידוש איז דאס, וואס הייסט? ס'איז דאך א גריב מיט וואסער, די וואסער פון אויבן איז רוהט, וואסער שווימט דאך, וואסער איז דאך נישט קיין סאליד. נישט נאר אז עס טראפט א גאנצע זאך, אז דו האסט א שיסל וואסער, די אונטערשטע וואסער איז מים, איך וואלט געקענט מים על גבי מים לאו הנחה היא. ס'איז דאך נישט קיין סטאבילע זאך, ס'איז עפעס א זאך וואס כ'האב עוקר געווען. קא משמע לן, קומט ר' יוחנן זאגן יא, ס'שווימט א טעפעלע וואסער און דו נעמסט ארויס וואסער פון דארט, האסט געמאכט אן עקירה. יא, א שטיקל חידוש מנחם, יא? זייער שיין. ואזדא רבא לטעמיה, און רבא גייט נאך א טעם ווי ער זאגט אינטערעסאנט ווייל דאמר רבא, מים על גבי המים, היינו הנחתן. וואסער קומט צו ליגן אויף וואסער. אפילו ס'איז טאקע נישט סטאבאליזירט, ער רוקט זיך אבער דאס איז די וועג וויאזוי מ'לייגט אריין וואסער אין א כלי, במילא קומט אויס אז דו מאכסט אן עקירה שבת, האסטו געמאכט עקירה, אבער ווען א ניסעלע שווימט אויף וואסער און דו נעמסט ארויס א ניסל וואס שווימט אין א טעפעלע וואסער פון א רשות היחיד צו רשות הרבים, אגוז על גבי מים לאו היינו הנחתו, דא האסטו נישט געמאכט קיין עקירה, וואס זאגט די תורה? סטאפט זיך נישט, ס'גייט ווייטער און ווייטער. לאמיר דיך פרעגן אזא שאלה מנחם, סאו נאכאמאל, אויב א ניסעלע שווימט אין וואסער, און דו נעמסט ארויס די ניסעלע פון די וואסער און דו טראגסט עס ארויס ברשות הרבים, האלא? איינער הערט מיך אויס? איך רעד צו די קעמרע. יעקב יוסף. ממש א, איך האב באקומען א משלוח מנות, יעקב יוסף מיר אריינקומען. וואס נאך דארף איך פירן? וואס נאך דארף איך? א משלוח מנות, דער אייבערשטער האט מיר געשיקט א משלוח מנות. נו? איז פטור. יא, און לאמיר דיך פרעגן יעצט, א ניסל ליגט אין א כלי און די כלי שווימט אין וואסער אין א כלי, און איך נעם ארויס פון די ניסל, סאו וויאזוי קוקסטו דאס אן מנחם? די ניסל ליגט דאך אין די כלי, אבער די גאנצע כלי איז דאך נישט קיין, איז דאך א שווימער, איז בעי רבא אגוז בכלי וכלי צף על גבי מים, און ער נעמט ארויס די ניסעלע פון די כלי און ער מאכט א, אין א צווייטע רשות, צי זאג איך בתר אגוז אזלינן, למעשה דער ניסל ליגט אין א כלי, והא נייח, קומט אויס דו מאכסט אן עקירה, או דילמא ניין בתר כלי אזלינן, איך קוק אויף די כלי און די גאנצע כלי והא לא נייח, ווייל די נייע איז די גאנצע כלי, תיקו, די גמרא ווייסט נישט. אינטערסאנטע זאך, ס'איז די די שאלה אין הלכות שבת צו וואסער אויף וואסער רוהט און צו א ניסל אויף וואסער, דאס גייט אויך אריין א צווייטע שאלה, זאגט די גמרא שמן שצף על גבי יין, אויל מישט זיך נישט אויס מיט קיין אנדערע משקאות, ווייסטו פון דעם? אידן זענען צוגעגליכן צו אויל, זאגן חזל, ווייל די אידישע פאלק איז שוין טויזנטער טויזנטער יאר מישט מען זיך נישט אויס מיט גוים, וויפיל דו וועסט אונז לייגן אין גלות'ן, די אויל שווימט ארויס אלס, די אויל מישט, פרוביר עס אויס, ווייז פאר דיינע קינדער, נעם אויל מיט וואסער און מיש עס, די אויל גייט ארויף, אידן קען מען נישט אויסמישן מיט מיט אנדערע פעלקער, סאו וואס טוט זיך, א מענטש האט געמאכט א, ער האט אראפגענומען א לעפעלע אויל, וואס ליגט אויף א כלי פון וויין ברשות היחיד און האט עס ארויסגענומען ברשות הרבים, איז ער חייב? שמן שצף על גבי יין איז א מחלוקת רבי יוחנן בן נורי מיט די רבנן אין א משנה פון טבול יום. דתנן האבן מיר געלערנט שמן שצף על גבי יין, כ'האב דא א טעפל, דא ליגט וויין מיט אויל, און ס'קומט א מענטש, א טמא'נע מענטש וואס איז געגאנגען אין מקווה א טבול יום, א טבול יום, ער האט זיך שוין גע'טובל'ט אבער ער דארף ווארטן ביז ס'גייט ווערן הערב שמש, ער האט אנגעטאטשט די שמן, ער האט נישט אנגעטאטשט די יין, איז א מחלוקת. די תנא קמא די חכמים האלטן לא פסל אלא שמן בלבד, נאר די שמן ווערט פסול, די וויין נישט. זיי קוקען עס אן ווי צוויי זאכן. רבי יוחנן בן נורי אומר שניהם מחוברים זה לזה, עס איז איין זאך. סאו די זעלבע זאך העט זיין לגבי שבת. לויט די חכמים וואס זיי האלטן אז עס איז צוויי אנדערע זאכן יונה. סאו א מענטש וועט אראפנעמען אויל, האט ער נישט געמאכט קיין עקירה, ווייל ס'שווימט אויף א זאך, ס'איז דאך נישט קיין, ס'איז נישט קיין זאך וואס ליגט אין א כלי. אבער לויט רבי יוחנן בן נורי אז ס'איז איין זאך, איז דאך עס אזוי ווי וואסער אויף וואסער. און ווען דו נעמסט אראפ וואסער פון אויבן, האסטו געמאכט אן עקירה. זאגט די הייליגע גמרא, אז מ'רעדט שוין פון ר' אבין וואס האט נאכגעזאגט בשם ר' אילעא בשם ר' יוחנן, עמיר האבן נאך א גמרא פון ר' אבין מיט ר' אילעא בשם ר' יוחנן, אמר ר' אבין אמר רבא בשם ר' יוחנן. היה טעון אוכלין ומשקין, א מענטש האט זיך אנגעפאקט די טאשן מיט עסן, ער האט מורא באלד וועט ער נישט האבן וואס צו עסן, קודם האט ער אריינגעפאקט א חלה אין טאש, ער האט נישט אינזין ארויסצוגיין אינדרויסן, חס ושלום, מען טאר נישט טראגן שבת, ער גייט עס ארויסטראגן פון דיינינג רום, אריינטראגן אין שלאף שטוב ערגעץ דארט ער זאל האבן, סאו ווען ער האט עס אריינגעלייגט אין טאש און ווען ער האט געמאכט די עקירה, ער האט אנגעפאנגען צו וואקן, האט ער געמאכט די עקירה מיט די מחשבה נישט ארויסצוטראגן אינדרויסן. דא זאלט עטס וויסן טייערע טייערע צוהערערס אז יעדע זאך וואס מען טוט שבת איז נאר מען נאר חייב מן התורה מלאכת מחשבת אסרה תורה. אויב דו טוסט עס מיט די מחשבה אז דו ווילסט עס טון, אז דו האסט געמאכט אן עקירה פון דיין דיינינג רום מיט עסן אין טאש כדי צו גיין אין קאך, און למעשה ביסטו ווייטער געוואקט, איז לאמיר זען, טעון אוכלין ומשקין ונכנס ויוצא, ער גייט און ער קומט, למעשה איז ער יא ארויסגעגאנגען אינדרויסן, האט זיך אינגאנצן פארגעסן אז ס'ליגט אים א בילקע אין טאש, איז אפילו כל היום כולו אינו חייב, איז ער נישט חייב אויף די טראגן און ברענגען, פארוואס? וויבאלד ער האט נישט געמאכט די עקירה. חוץ עד שיעמוד, אז ער האט זיך אפגעשטעלט שוין איינמאל, און יעצט מאכט ער די עקירה ארויסצוגיין אין גאס בשוגג, איז אויף דעם חייב חטאת. העלא? איך מיין איך פארליר ענק. איך מיין איך פארליר ענק. איך הער נישט. איך פארשטיי נישט די רעדסט. שוגג, שוגג. נו? ער האט פארגעסן ס'איז שבת, ער האט פארגעסן אז מ'טאר נישט טראגן. אויב ער סטאפט און ער גייט יעצט ארויס מיט די חפצים אין טאש, דעמאלטס איז ער חייב, אבער אויב האט ער אנגעפאנגען. אמר אביי, זאגט די גמרא, אבער עס ווענדט זיך וואסערע סארט זיך אפשטעלן, והוא שעמד לפוש, ער האט זיך אפגעשטעלט זיך אפרוען, דעמאלטס ווען ער הייבט אן גיין הייסט עס ווי א פרישע גיין, אבער אויב ער האט זיך פלעין אפגעשטעלט זיך מסדר צו זיין און נאכדעם גייט ער ווייטער הייסט נישט כאילו ער האט זיך אפגעשטעלט, ווי איז ממאי ווי לערן איך ארויס די חידוש פון א חילוק פון זיך אפשטעלן פון לפוש צו לכתף? ווייל ווייל מדאמר מר וויבאלד מיין הייליגער רבי רבה האט געזאגט אז תוך ארבע אמות א מענטש גייט ד' אמות ברשות הרבים און ער שטעלט זיך אפ, אויב האט ער זיך אפגעשטעלט תוך ארבע אמות פאר ער נאך געגאנגען ד' אמות, און נאכדעם גייט ער ווייטער, עס ווענדט זיך. עמד לפוש האט ער זיך אפגעשטעלט אפצורוען, פטור איז ער פטור פון א חטאת. פארוואס? ווייל וויבאלד ער איז געגאנגען ווייניגער ווי ד' אמות, און ער האט זיך אפגעשטעלט אפרוען, איז געענדיגט מיט די וואקן. סאו ער האט געוואקט ווייניגער ווי ד' אמות. יעצט דו גייסט ווייטער, איז מיר זעהן ווייטער וויפיל דאס וואקן. אויף די ווייניג וואקן ווייניגער, פאר לפוש איז פטור. אויב האט ער זיך אוועק געשטעלט לכתף זיך מסדר צו זיין, הייסט הייסט ה ה הייסט דאך עס נישט כאילו ער האט זיך אפגעשטעלט, איז דעמאלטס אז ער וואקט ווייטער איז ער חייב. איז דא איז פארקערט. שטימט ארי? וואס מחשבה? וואס טראכט וואס טראכסטו? וואס שטעלסט דיך אפ? שטעלסט דיך אפ אפצורוען, די וואק האט זיך געענדיגט. ס'הייבט זיך אן א פרישע וואק. אויב א מענטש וואקט חוץ לד' אמות, ער האט שוין געוואקט ד' אמות און נאכדעם שטעלט ער זיך אפ אפ עמד לפוש, אויב שטעלט ער זיך אפ אפרוען, מאכט ער דאך יעצט א געהעריגע הנחה, חייב. ווייל יעצט ווערט די מלאכה, געוואקט ד' אמות, אבער אז מ'וואקט און מ'וואקט און מ'וואקט און מ'וואקט און מ'וואקט און מ'וואקט איז מען דאך נישט חייב. אבער לכתף, אז ער האט זיך אוועקגעשטעלט מסדר צו זיין, האט ער נאכנישט געמאכט קיין הנחה איז פטור. נו פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס וויל רבי יוחנן אונז דא לאזן הערן? אז וואס שלא היתה עקירה משעה ראשונה לכך? סאו נאכאמאל, וואס האט רבי יוחנן מחדש געווען? א מורא'דיגע חידוש. א מענטש פאקט אריין עסן אין טאש, כדי עס צו טראגן פון איין פלאץ אין רשות היחיד צו א צווייטע פלאץ, און נאכדעם איז ער מחליט, ער וואקט ארויס און אריין גאנץ שבת, איז אויב האט ער זיך נישט אפגערוהט, נו וואס? וואס איז רבי יוחנן מחדש? מנחם קענסט דאך פרעגן די זעלבע קשיא, וואס איז מיט די חידוש? שלא היתה עקירה משעה ראשונה לכך, הא אמרה רבי יוחנן חדא זימנא רבי יוחנן האט עס שוין געזאגט א צווייטע פלאץ, דאמר רב ספרא בשם רבי אמי בשם רבי יוחנן, המעביר חפצים מזווית לזווית, א מענטש וויל אויפהייבן א זאך פון איין פלאץ צום צווייטן פלאץ אין א הויז, אן א כוונה ארויסצוטראגן, און למעשה ונמלך עליהן והוציאן, ער האט עס ארויסגעטראגן אינדרויסן פטור, ווייל די מחשבה שלא היתה עקירה משעה ראשונה לכך, סאו וואס איז רבי יוחנן מחדש דא מיט דעם גאנצע מעשה מיט די מיט די לפוש מיט לכתף, ענטפערט די גמרא גערעכט, רבי יוחנן האט עס געזאגט איין מאל, און איין אמורא האט עס געזאגט אויף אזא אופן, און אמוראי נינהו, און צוויי אמוראים האבן עס געהערט פון רבי יוחנן, און מר אמר לה בהאי לישנא, און מר אמר לה בהאי לישנא, באמת טאקע איז איין הלכה, ברוך השם האט מען זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא אין אזאנע הייליגע טעג, איז מען זוכה צו ליינען די מגילה, געהאט מעניני דיומא, רש"י זאגט מגילה, האסט געזען?